Mas yog nws niam pw lawm, tsis tau me no mas nws quaj heev ne. Nws tus npaj npaj na los muab lub mis no nws noj nws twb tsis noj ne. Tiag, nws niam tsis txhob nws ne, lub no na, me qab lub no ne, me aib lub no ne, na, ne, ne, lub tsis haus, xwb na, muaj na ne, xwb na. Es twb muaj cov naim qab qab na, me qab noj ne, ne, npau heev. Yog, yog, tus me qab tiag, pw ho ncoo, nyias pw nyias ne. Nws npaj pw ntawm no na, nws npaj lub chaw no na. Ne, nws niam pw puag tid na, nws pw ho nyias qis qis na na. Ib txwm pw no tiag laj. Tsis muaj mis na. Na, koj niam koj muab nws no seb nws puas noj, muab nws no seb nws puas noj. Koj muab lam dag tias nws lub mis seb nws puas noj. Koj tig tim koj mas, koj muab pi tias pi txwv tias yog nws lub mis no mas. Ne, ne, nws mas xav noj mis kawg xwb lawm. Ces me nyuam no mas tias lawm, me ab heev tiag, me qab heev tiag lawm. Ne, tej no mas mos ne, ne. Yeej mas ntaus, yeej mas ntaus, yeej mas ntaus. Npaj mas, koj tus npaj npaj mas npaj npaj pob tw xwb tiag. Tsis txhob laub mis los, tsis txhob laub, ua ib txham mis lawm. Npau heev. Tsis haus, tsis haus, tsis haus, mas tsis quaj. Yog, tej me nyuam mas zoo no tiag lawm. Nej txhua leej txhua tus ib tsoom kwv tij phooj ywg nkauj muam nrog nws Hmoob na yom, nej cai mis yog tias nws yooj yim dua thiab lossis nws nyuaj dua, txhob muab tshuaj iab thiab txhob muab kua txob pleev thiab, los yog coj mus ua neej tsa niam tais yawm txiv zov, txawm li cas los muaj lub tswv yim cais me nyuam li no na. Es qhia rau tij laug xwb na, 10 lub hlis xwb tij laug twb xav muab txais mis cais mis thiab xav muab tuab tes tuab taw li no tiag. Aib pw, aib pw, aib pw, aib pw. Dau npis saib puas dau npis. Niam dau npis tau. Muaj pa pawg tiag, muaj npa npis pa pawg tiag. Rog loj li no, sij mus quaj li ni. Aib pw, aib pw, aib pw ne. Yog aib pw, twb lig lig thiab tej zaum 8 moo thiab pw xwb me ab me qab. Ab yog, tsis tuam tuam na, tsis tuam tuam na. Tham mos mos hlub xwb, zaum no mas yuav cais mis no mus ntag na me aib na. Koj tus koj tus mas mob mob na. Lam quaj xwb.